Mépol dulang turdakso, mépol dulang turdakso. Airu médírpénam agom korang. Ngoluk appíng kayanam Lekhon Kumbangké bottéruné, kinamko ala. Kidney anyidé aima bila ngolu Tamil Nadu KMCH hospital bopé ngolu kinam kangkolo mélíkpé émna idung. Ngolu artist okké sin bojerungko murkongém pangmanggom édík pakdakji bidum kadum sudung. Émdaggom ngolu artist kídíngé dok bidum kadum sunam dokki réngama bíkké bottéruné kinam dém kapé sunané ngolukké murko dé píma. Odok légapé ngo takam lopé kumdanna ludung, bík account number ém bel kaikbé bitak, phone number ém bitak. So édíko ngoluk Okhom sok duné, ba Arunachal lok duné, ba oinaino ngoluk bahiro ngolukké Mising, édík bí hubakangki duji. Takam lopé ngo Mising Artist Association nok kébang bíng hisapé kumdanna ludung. No ngolu apir pir nyik bidum sugela jodi sékaiké jibon ko bosaila arang mílo, édém panyam ngolukké ayan ager kamam na médak. Gotike loi appíngé Lekhon Kumbangké kinam kanan légang appíngé bidum kadum sulai, émna ngo takam lopé lupadung. সমূহ অসমবাসী ৰাইজলৈ মই আখলাক চণ্ডী ওৰফে ৰঞ্জিত পেগু, সভাপতি মিচিং artist association, নমস্কাৰ জনাইছোঁ। এই ভিডিঅ'টোৰ যোগেদি মই আপোনালোকলৈ আহ্বান জনাইছোঁ, আমাৰ মিচিং সমাজৰ উদীয়মান সংগীত শিল্পী লেখন কুম্বাং খুব জটিল ৰোগত আছে, অৰ্থাৎ তেখেতৰ দুটা কিডনীয়ে বিকল হৈছে। তো এখেতসকলৰ পৰিয়ালৰ পৰা, অৰ্থাৎ দেউতাকে এটা কিডনী দিবলৈ প্ৰস্তুত আৰু সেইখিনি কাৰুকাৰ্য কৰিবলৈ এতিয়া তামিলনাডু যাব লাগিব। তামিলনাডু চিকিৎসাৰ কাৰণে। তো সেইখিনি কৰিবলৈও, কিডনী ট্ৰেন্সফাৰ কৰিবলৈও যিখিনি টকা পইচাৰ প্ৰয়োজন, আৰ্থিকভাৱে খুব দুৰ্বল। তাৰ কাৰণে আমি মিচিং আৰ্টিষ্ট এছ'চিয়েশ্যনে takam réngam no pésin kumpa, takam réngamé ayangko biku. Lekhon Kumbang mé ngok bírosém, ngoluk bírosém, অতি মৰমৰ ভাইটি। Takamké ayanam ngoluk Lekhon Kumbang mé, appíngé apir pinyiko আৰ্থিকভাৱে bidum sugela bík kinam sém kalpo polai. সমূহ ৰাইজে আমাৰ ভাইটি অতিকৰ সকলোৰে মৰমৰ ভাইটি লেখন কুম্বাঙক যিখিনি পাৰে, যিহেতু ৰাইজে লগ জোকাৰিলে নৈ বয়, গতিকে যিখিনি পাৰে, 100, 200, 10, তেনেকৈ যোনে যিখিনি পাৰে সহায় কৰিবৰ কাৰণে মই সকলোলৈকে আহ্বান জনাইছোঁ। এই উদীয়মান সংগীত শিল্পীজনৰ জীৱনটো আমি বচাবৰ কাৰণে সমূহ ৰাইজলৈ বিনম্ৰতাৰে অনুৰোধ জনাইছোঁ। ৰাইজে সহায় কৰক, মৰম দিয়ক, চেনেহ দিয়ক। নিশ্চয় লিখন কুম্বাঙে আগৰ দৰেই আকৌ গান গাবগৈ, আকৌ সংগীত চৰ্চা কৰিবগৈ, গান লিখিবগৈ। ধুনীয়া ধুনীয়া গান লিখন কুম্বাঙৰ পৰা আমি পাবলৈ বাকী আছে আৰু বহুতখিনি তাৰ জীৱন হেৰিটো আছে। গতিকে সেই ইমানখিনিয়ে তাৰমানে আকৌ বাৰে বাৰে সেইখিনিকে অনুৰোধ জনাইছোঁ সকলোলৈকে, আমাৰ ভাইটিক মৰম কৰক, দুই পইচা দি পেলাই সহায় কৰক, যাতে লেখন কুম্বাঙৰ উদীয়মান শিল্পী এজনৰ জীৱনটো বাচে। তাৰ কাৰণে পুনৰবাৰ মই আপোনালোক সকলোলৈকে প্ৰাৰ্থনা কৰিছোঁ, সহায় কৰক, আমাক সহায় কৰক, আমাৰ ভাইটিক সহায় কৰক। ধন্যবাদ। Atmang atmang pasapala kimang osi jona jona. Apna dayerung ipna diyerung mala dutonam ayela. Atmang atmang pasapala kimang osi jona jona. Gana de guyerung yongna de yogyerung mala dutonam ayela. Oh, ajona. Malano duyoka. Ho sujona. Kablano duyoka. Atmang atmang madir palagimang o sujona jona. Mopsa kangkane nampona puna bargo sulano katoka.